Шанма вӑхӑт. Ҫакӑн пек ятпа республикӑри шкулсенче ятарлӑ акци иртет. Вӗрентекенсемпе психологсем шанӑҫ телефонӗ пирки каласа параҫҫӗ. 8 802 2122. Ҫак номере кашни ачан тата ашшӗ-амӑшӗн пӗлмелле. Никамран канаш илме май ҫук. Чуна уҫса калаҫма ҫын тупаймасан шӑпах ҫак номерпе шӑнкӑравлама пулать. Трубка тытакан сирӗн хушӑри калаҫу пирки никама та пӗлтермӗ. Унтан ытла вӑл сиртен хушамата та, ӑҫтан шӑнкӑравланине те ыйтмӗ. Ачасене ятарлӑ урокра шӑпах ҫакӑн пирки каласа параҫҫӗ. Шанӑҫ телефонӗнче психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем кирек мӗнле ыйту сиксе тухсан та канӑҫ тупма пулӑшӗҫ. Ачасенчен ытларахӑшӗ савнӑ ҫыннине юратни пирки мӗнле пӗлтермеллине чухламасан, ашшӗ-амӑшӗ хӑйсем хушшинче ятлаҫсан, шкулта ҫывӑх ҫыннисемпе пӗр чӗлхе тупаймасан шӑнкӑравлать. Хӑйсене хӑйсем шанмаҫҫӗ. Ун пеккисем те пур ачасем. Шкула каяҫҫӗ те вӗсем паян диктант, контрольный пулать теҫҫӗ. Эпир питӗ хӑратпӑр. Мана виҫҫӗ илес туйӑнать. Эпӗ иккӗлӗх ҫыратӑп пуль тесе вӗсем хӑраса пирӗн пата ӗнтӗ шӑнкӑравласа питӗ лайӑх канашу илсе тата ӗнтӗ пулӑшу илсе чунра канӑҫ илеҫҫӗ, лӑплантараҫҫӗ хӑйсене. Хыҫҫӑн, ман шутпа, вӗсем питӗ лайӑх контрольнӑйсене ҫыраҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗ умӗн шанӑҫ телефонӗпе шӑнкӑравлакан та йышлӑ. Кун пек чухне психолог е ҫывӑх ҫын сӗнӗвӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен ачасем пӑлханнӑран мӗн пӗлнине те манса каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов.